chemise comme la rose en foire. J'ai vu se constituer tant d'associations, mais il n'en reste qu'une au travers de l'histoire qui eût su nous donner toute satisfaction. Le sabre et le goupillon, l'un brandissant le glaive et l'autre le ciboire. Les peuples n'avaient plus à se poser de questions, et quand ils s'en posaient, c'était déjà trop tard. On se sert aussi bien pour tondre le mouton, du sabre et le goupillon. Quand un abbé de cour poussait une bergère vers des chemins tremblants d'ardentes déraisons, la belle ne savait pas, quand elle se laissait faire, qu'elle condamnait l'usage de la contraception. Le sabre et le goupillon. Et maintes éminences et maints beaux capitaines reposaient le guerrier de la même façon. Dans le salon chinois où Madame Germaine, grâce à ses pensionnaires, réalisait l'union du sabre et du goupillon. C'était le temps rêvé de tous les militaires. On leur offrait des guerres et des expéditions. Que de manants joyeux sont partis chez Saint-Pierre, le cœur plein de mitraille et de bénédictions. Le sabre et le goupillon. Quand ils s'en revenaient d'Asie et d'Afrique, ils faisaient régner l'ordre au sein de la nation. Les uns possédaient l'art d'utiliser la trique, les autres, sans le dire, pensaient qu'elle a du bon. Le sabre et le goupillon. On ne sait plus aujourd'hui à qui faire la guerre, ça brise le moral de la génération. C'est pourquoi les crédits que la paix nous libère, il est juste qu'ils aillent comme consolation au sabre et au goupillon. L'un jouant du clairon, l'autre de l'harmonium, ils instruiront ainsi, selon la tradition, des craquants sans des forts en téléum, qui nous donneront encore toute satisfaction. Le sabre et le goupillon.